Halo guys, bertemu lagi dengan Ratu Vela Ratu. Jadi kali ini aku bakal membuat squishy collection. Tapi jangan lupa subscribe, like, komen, dan komen. Terus di bawah ini ya guys, aku bakal membuat squishy collection. Ini guys, yang pertama jumbo album steak. Itu sangat slap, males buka. Di packagingnya masih dikeluarin. Itu ada stroberinya, sangat wow, kayak apa gitu. Kedua, tulis jumbo album strawberry, sangat slow, sangat slow. Aku lagi lihat dari kakak, itu warna merah kayak hijaunya gitu, tapi ini sangat slow. Yang ketiga guys, jumbo album pandan. Itu kayak warna kuning, warna putih-putih gitu. Tunggu dulu ya guys, maaf ya guys lama. Ini jumbo album pandan, warna kuning kayak warna putih-putih itu. Ini gambarnya nggak ada hilang ya, ini ada teksnya. Itu sangat slow. Yang keempat ini adalah jumbo album melon. Itu sangat slow. Itu tuh ada kayak warna biru. Packagingnya lucu guys, ada kayak gitu, ada misis. Namanya itu kawaii sweet bun. Belakangnya itu aku masih buka. Ini ada barcode-nya. Tapi aku malas ngecat. Aku itu malas mencet terlalu kenceng, soalnya bikin defek. Wow, maaf guys, mata aku emang kayak gini lagi. Emang kayak gini, aku kebiasaan kayak gitu mulu, kayak lagi sebelah. Aku tadi nge-squishy matanya, makanya matanya tadi jalan gitu. Yang kelima, ini guys, yang kelima jumbo cake. Itu sangat slow, ini aku bikin. Keenam, guys, yang keenam mini donat. Ya kok nggak selalu aku tuh nggak suka. Itu ada kacang-kacangnya sama coklat. Yang ketujuh guys, yang ketujuh aku tuh bikin itu kayak orang istana, macam malam istana. Itu aja gitu, ada kayak ini judulnya. Nah, ini lagi hujan guys, dan terus ke Jakarta. Ini sangat lucu.
ke-8 guys, mangga itu warna kuning. Aku itu dikasih saudara ini warna hijau kayak ada coretan gitu. Sama 9 guys, yang ke-9 mini smile band. Dia tuh lagi melet kayaknya guys. Itu warna kuning, merah, ke hitam, seperti yang itu. Terus sangat slap, untuk miring. Nah, aku tuh beli kan sangat bagus. Yang ke-10 guys, itu aku dikasih jumbo panda ban. Aku dikasihnya tuh yang udah fake. Ke-10. Hey guys, ini ke-11, tadi udah ke-10. Mini love es krim, itu aku juga dikasih. Itu kayak kuning bendik-bendik, ada cupnya. Itu kurang soft. 12 guys, mini banana. Itu aku bikin dapet soft. Soft. Yang ke-13, aku yang ke-13 punya ini. Aku sama aja kayak begini. Namanya ikan salmon. Ini tagnya. Tapi aku dikadoin bukan ikan dah. Soft. Ke-14. Ini guys yang ke-13. Ke-14 kali ya. Ke-14. Gak tau udah guys, ini yang keberapa. Yang penting dipencet squishnya. Emoticon namanya paper emoji. Guys, aku punya 4 paper squishy. Tadi 1, yang ke-14, yang ke-15 ada kok ini. Ke-15 emoticon yang lagi senyum, yang lagi merah. Ke-16 sama paper squishy emoticon juga tuh. Itu tahu tuh siapa yang bikin? Temen aku. Emoji yang sangat lucu. Slop. Ada juga yang buat dari kapas sama spon. Nah, ke-17 guys, yang ke-17 emoji tikam juga.
paper emoji. Lucu, dia tuh lagi senyum dan lagi katanya love gitu. Aku buat respon 18 guys. Aku punya mini panda ban, sudah crack, katanya juga tuh belakangnya udah crack, sangat slow tapi ke-19 yang terakhir guys, yang terakhir ini gurita. Ini kayak namanya gurita gitu tuh. Itu sangat slow dikit. Dadah guys, dadah guys, jangan lupa channel, subscribe dan like dan komen di bawah, makanya aku sebutin lagi. Goodbye.